Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Special intention, Ditz and Lita David and family, Jennifer Basilio, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, at Rita Estoya. Birthday Thanksgiving da di Teddy Paras, Babylin Lorenzana, Jacqueline Viz, Junie Ira Nolasco, Alan Lapira, Elsie Musni, at Monsignor Rustico Cuevas. Speedy recovery da di Angelina Lising, Remegi Mateo, Angel Pajardo, Carmelita Galang, at Felicitas Nucup. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Natividad, Noemito Senior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Jimmy, Oscar, Ligaya, Lourdes, Gregorio, Besondial, Felicissimo, Felipe, death anniversary, Librado at Jesus. kapanayan king yatung mebaldug king kasalanan. Ipaintulut mung kapilan man e na nakialinlang ning kasalanan, karing alang laman. Karing tau Epeso. Ikayung anak, pamintuan yu la ring kekayung pengari. Katungkulan yu iti bilang Kristiano. Igalang me i tata mu ampo ima mu, ngana ning mumunang utus a mikikatuglung a pangakung anti kanini, ban mipakayap ka't kumaba bie keti king yatu. Ikayung pengari, e yu la anting tutulak lumaban kekayu ring anak yu, king uli na ning labis yung kaigpitan. Nune sesen yu lang disiplina at aral ning Ginu. Ikayung alipan, pamintuan yu la ring panginuan yu keti king yatu, king mitmung kagalangan, takut, at katapatan. Anti na wari i Kristo ing kekayung susuyuan. Atin mang manakit o ala, makanyan ing daptan yu. E ban magpakita mu karing tau, nune uli ning talasuyu na kayung Kristo, at kusang lub yung pamintuan ing kaburian ning Dios. Magobra kayung matula, anti waring ing Ginu yang kekayung susuyuan, at aliwa ding tau. Uling balu yu king ablasan na ning Ginu ing balang mayap a dapat ning ninuman, alipan ya man o timawa. At ikayung manginuan, tratusan yu lang mayap ding kekayung alipan, at e yu la pamatakutan. Uling balu yu king pareu kayung alipan na ning metung ang Ginu a atyu banua, at e ya biasang mangabiran. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing keyang kayupayan. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Ban ipakilala da la ring sabla ding mayupaya mung dapat at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian, ing pamagari mung alang kapupusan, ari ka king kapilan pa man. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawang ang mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la ring atyu king kabiguan. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang kaya, "Ginu, ditak la mu reng taung miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagpilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kong katuk. Sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami.' Ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penibatan.' At sabian yu, 'Kesulu mu kaming mengan at minum, at tinuru ka karing balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau. Dumayu ko kanaku, ikong sablang mangarok a dapat.' Tumangis kayu't mitigis a ipan kabud akit yung atilu king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac, at Jacob, at ding sablang propeta, at ikayu naman mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian ning Dios. Kanita ring makatauli ngeni, miyuna la, at ding makauna ngeni, mitauli la." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Isa pong siguro frustration natin, na magulang, mga pinuno, kami mga pari, eh, yung ginagawa mo ng plano, mga anak mo, mga sakop mo, tapos hindi nila kinakagat, na hindi sila nagpa-participate. Na, halimbawa po sa atin, sa parokya, gusto nating makibahagi sa kalinisan sa ating kapaligiran. Gusto nating, at least meron tayong parte sa pagpapanatili ng kalinisan sa ating kapaligiran, yung environment, no? Yung pagkalinga, pag-alaga sa ating kapaligiran. Naglalagay tayo ng mga basurahan. Nagpagawa pa po tayo ng mga tapunan ng mga, ito, mga plastic, yung plastic, yung lalagyan ng mineral waters, yung pinag-inuman, isu-shoot na lang doon. Eh, katabi na lang, hindi pa isu-shoot. Nandiyan na lang ang basurahan, iiwanan pa yung pinagkainan ng Jollibee, tinapay. Dito na lang yung basurahan. Ang problema kung minsan, pati mga basurahan nawawala. Hinahakot yata yung mga basurahan at baka binebenta sa mga bakal bote, no? Kung minsan, kahit gaano kaganda yung plano, kung hindi ito tinanggap at hindi nag-participate, wala lang. Walang mangyayari. Walang mangyayaring pag-unlad, pagsulong, no, sa buhay, no? And I think ganun din ito yung Panginoon, no, sa ating ebanghelyo ngayon, no? Nung tanungin siya kung kokonti lang ba yung maliligtas, hindi niya sinagot eh. Hindi niya sinagot na kokonti lang. Tama, kokonti lang. Pero tayo, naniniwala tayo na kagustuhan ng Diyos ang maligtas tayo lahat. Na walang sino man ang mapahamak, mapariwara, mawalay sa Kanya. Kaya meron siyang mga plano para sa atin. Meron siyang mga ginagawang mga bagay-bagay para sa ating kaligtasan. Kaya lang, hindi natin kinakagat ang kanyang mga plano. Kaya lang, hindi natin pinapakinggan ang kanyang itinuturo at sinasabi. Kaya dito sa ating ebanghelyo, yun ang Narinig natin, yung mga, meron daw mga taong gustong makapasok, no? Pero hindi binubuksan ang pintuan ng Panginoon. At sabi raw ng Panginoon dito, "Lumayo kayo sa akin, kayong mga masasamang mga ginagawa. At sa labas kayo tumangis at yung grinding of teeth," sabi niya. Dahil dito, sa kanyang, ibig sabihin, para sa kanyang pagtuturo, itong mga taong ito, hindi naman sila nakinig, hindi naman sila talaga sinabuhay, ginawa ang kanyang mga turo, bagamat nandoon sila, siguro, para sa atin, ayan, nagsisimba, siguro kung anong mga activities ng simbahan ay ginagawa, pero yung pagsasabuhay ng turo at aral ng Panginoon, yung pakikibahagi sa kanyang kalooban, yun ang wali, no? Yun ang wala, no? Kaya ang isang hikayat ng Panginoon, eh, "Dumaan kayo sa makipot na pintuan." At siguro nga po sa ating pagsasabuhay ng mga turo at aral niya, eh, para tayong dumadaan sa makipot at makitid na pintuan. Pero kung ang kagustuhan niya ay ang maligtas tayo, at ang kaligtasan natin ay nandoon sa pagsasabuhay ng kanyang turo at aral, at kung ito man ay napakahirap para sa atin, para tayong dumadaan sa makipot at makitid na pintuan, well, walang ibang paraan, kundi yun lang. Ika nga, biting the bitter pill, o swallowing the bitter pill para tayo gumaling. Kasi kung minsan po, eh, kahit sa mga pag may sakit tayo, ayaw natin uminom ng gamot kasi ayaw natin yung lasa. Pero if we want to get well, we have to swallow the bitter pill. At ganito rin po ito sa Panginoon. Gusto niya tayong maligtas. Pero kung ayaw natin dumaan dito sa makitid at makipot na pintuan, eh, wala rin siyang magagawa. Kahit na gusto ng Diyos na ligtas tayo, kung hindi tayo makipag-cooperate, wala rin, no? Kaya dito, ito yung hikayat niya, dumaan tayong lahat, pagsikapan natin at sa biyaya niya, eh, daanan natin itong makipot at makitid na pintuan na sinasabi niya. At ito ay ang mahirap na pagsasabuhay, paggawa sa araw-araw ng kanyang turo at aral, at pagsukob, pagpasailalim, pagsuko sa kanyang kalooban. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating kahilingan, sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Ginu, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, tratuhan do sanang mayap ding taung karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang anak, igalang do sana ring karelang pengari, ban mipakayap la't kumaba bie keti king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pengari, e ro sana anting tutulak lumaban karela ring anak da, pauli ning labis a kaigpitan, nune sesen da la king disiplina at aral ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, tinubud ming pakamalan mung Anak, ban maging kalupa mi, subali mu king pamikasala, ipaintulut mung atukyan ming mabie nang alimbawa at ing dibinu nang turu atyu king ebanghelyo. Ba ming akuang milub king makiput nang pasbul ning kekang kayarian. Iti adwan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-operta, lakad na la at munta king libutan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at idalang mas malapit king bie alang angga. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nung tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana, e ke magkulang king pamamuri mi keka, para king kaganapan ning bie at ing kaligtasan a ipagkalub mu kekami, kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayari ning kapagmasusyan tamu, meta na ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw. Maraming salamat.